La vie n'est faite que de petites choses. Ces petites choses, mises les unes à côté l'une de l'autre, ne font hélas pas de grandes choses et nous rendent encore plus petits. Le respect de l'autre, où est-il? Peut-on encore le trouver ou le retrouver après quelques années de vie commune? Entre ces vêtements qui traînent, quelques cheveux perdus et les kilos qui viennent, ce n'est pas toujours le plus beau que ces moments dans la vie d'un couple. Il arrive même que ces petits moments se changent en moments pénibles la plupart du temps. C'est ce soir l'histoire de Gwendoline. Gwendoline ce soir, son histoire. Ça va se savoir. Gwendoline. Gwendoline, bonsoir. Bonsoir. Gwendoline, vous avez 33 ans, vous êtes employée de la Poste et vous vivez rien d'exceptionnel, hein. Oh là. Mais c'est rare d'oser ainsi l'affirmer et le dire, parce que beaucoup de femmes vivent ces difficultés, ces moments un peu pénibles, un peu angoissants. Et c'est vrai qu'à partir du moment où on vit depuis longtemps avec quelqu'un et que ça se passe de cette façon, c'est pas facile. Ben non. Je suis mariée à Jean-Michel depuis 5 ans. Il s'avère que tout va bien dans notre couple, mais le problème, c'est que depuis quelque temps, il ronfle, il a des nuits super agitées qui m'empêchent vraiment de dormir. Je commence de moins en moins bien assurée au travail parce que bon, la fatigue aidant, je suis plus vraiment au top dans mon boulot. J'ai tout essayé, des somnifères, j'ai mis des boules dans mes oreilles, rien n'y fait. Bon, pour finir, j'ai été voir mon médecin. Mais pour plus entendre. Oui, c'est ça. Mais les basses. Ah non, ça continue, il n'y a rien à faire. Oui. Bon, j'ai été voir mon médecin qui, lui, m'a dit la meilleure chose à faire, ce serait de faire chambre à part. Bon, ça, il faut avoir ou les moyens, ou... parce que... Oui, mais bon, c'est pas ça. Moi, je veux bien, ne fût-ce que la semaine, faire chambre à part, parce que c'est vrai que je suis fatiguée. Il ne faut pas oublier, le boulot, c'est quand même prenant. Si on n'est pas au top, à l'heure actuelle, on est vite viré. Donc, je dois vraiment être bien pour mon travail. Donc, je lui ai proposé de faire chambre à part et il a refusé. Il s'est mis dans une rage dingue et il n'y a pas de problème. C'est pas facile. Je vois que ce que vous racontez, même si ça fait un peu rire certaines femmes, on sent bien que c'est vécu, quoi, que c'est senti, je veux dire. Ah oui, non, c'est vraiment... Bon, c'est vrai qu'en plus, il va de temps en temps dormir chez sa maman pendant le mois pour son boulot. Ça lui arrive d'aller dormir 7-8 fois chez sa maman par mois pour son travail. Et c'est vrai que bon, ça ne suffit pas pour récupérer, quoi. Donc, en gros, si j'ose dire, une fois par semaine, vous êtes tranquille parce que il va dormir ailleurs, mais que le reste du temps, c'est un enfer. Mais là, ce qui est mignon dans votre histoire, et c'est pour ça que les femmes sont peut-être admirables une fois de plus, vous dites j'ai tout essayé, mais lui, est-ce qu'il a essayé quoi que ce soit? Parce ce que vous racontez, c'est moi j'ai essayé de me mettre des boules, j'ai essayé mais il ne me croit pas, c'est ça le problème. de prendre des somnifères. Il me dit que c'est pas vrai. Ah, lui, il vous dit que c'est pas vrai? Ah non, il me dit c'est pas vrai. Mais je dis comment tu peux le savoir? Tu dors donc. Ah oui. Et à aucun moment vous n'avez songé, je sais pas, maintenant qu'il y a plein de petits appareils qui enregistrent. Non, franchement, j'ai pas pensé parce que je pensais quand même qu'il allait me croire et que. Mais enfin bon, alors. Donc lui, il vous dit carrément, c'est pas vrai. Ah non, lui, c'est des disputes interminables pour l'instant par rapport à ça, parce que il me dit c'est pas vrai, tu mens, et je ferai pas chambre à part. Ah oui, parce que c'est terrible dans un couple. C'est vrai que on a le sentiment que faire chambre à part, c'est comme si on brisait. Mais non, parce que ça changerait rien entre nous. Enfin, je veux dire. Ah bah tout de même. Mais non, mais le week-end, on peut dormir ensemble, mais bon, je dois quand même bien me reposer la semaine. Ouais. Voilà. Alors on fait quoi, Gwendoline? Parce que, en fait, ce que vous dites,
c'est à la fois simple et bouleversant. C'est vrai que on se rend bien compte que ce que vous vivez, beaucoup de femmes doivent le ressentir ou entendre un type ronfler. Mais moi, je vais lui dire, on ou est bien tous les deux là. Ça fait comment quand il ronfle? Terrible. C'est vraiment exagéré. Je ne sais pas le faire tellement que c'est trop puissant. C'est pas puissant. possible. Oh non, ça c'est... Ouais. Et alors donc ce soir, vous voulez dire... Ben, ou bien on fait chambre à part, ne fût-ce que la semaine, ou bien qu'il aille chez sa maman, parce que moi, franchement, vous en c'est pouvez plus possible. Il s'appelle Jean-Michel. Jean-Michel. Jean-Michel, bonsoir. Jean-Michel, vous avez 37 ans et vous êtes représentant de commerce. Oui. Représentant de commerce, ce qui explique que de temps en temps, vous êtes ailleurs. Voyage, vous êtes ailleurs. Vous êtes ailleurs. Oui. Et quand vous êtes là, vous êtes bien là. Ah oui, je suis Ah oui. à la Ça, c'est maison clair qu'il est bien là. avec mon couple. Et quand vous êtes là, ben, Ça s'entend. Gwendoline, elle... attendez. Gwendoline, elle... bah oui, vous l'avez dit. Ça s'entend. Vous entendez rien, vous. Mais attendez, de quoi il s'agit? Ah ben Ben, voilà. écoute, chérie, je suis venue... Oui, alors, parce que vous allez être surpris, parce que ce qui vous arrive, Oui. franchement, c'est, je veux pas dire ce qui peut arriver de pire à un homme, mais c'est pas facile à... Attends, mais qu'est-ce que c'est que cette histoire? Ouais. Ben, Mais attendez, vous avez encore rien entendu, Tu Jean-Michel. sais très bien Écoutez que bien. depuis quelque temps, on a des discussions parce qu'on a un petit problème. Tu ronfles, tu as des nuits super agitées. Oui, encore Tu cette sais que- histoire. Non, tu m'écoutes maintenant jusqu'au bout. Ah, Tu m'écoutes parce que je suis venue ici Écoutez. pour que tu m'écoutes. Hein. Écoutez bien. Alors, les nuits agitées, les ronflements, moi, je dors plus. J'ai aussi un travail. Moi, j'en peux plus, quoi. Je veux dire, j'ai tout essayé. J'ai essayé les boules dans les oreilles, les somnifères, j'ai tout essayé. Toi, rien. La seule chose que je t'ai demandé, c'est simplement de faire chambre à part la semaine, et c'est de trop, quoi. Oui, hors Alors, de question. Écoute, on est un couple. Bon, d'abord, cette histoire, d'accord, je la connais, on en a parlé. Oui. On a un peu laissé tomber parce que, Oui. d'une part, je n'y crois pas. Ben oui, mais c'est ça le problème. Tu t'entends pas ronfler, tu te vois pas bouger en pleine nuit. C'est moi qui le vis, c'est pas toi. Non, là, je t'ai Alors, déjà dit. déjà, je comprends pas comment Tu tu peux mettre exagères, ma non. parole en doute. Parce que quel intérêt j'ai à te dire tout ça si c'est pas vrai? Tu exagères parce Mais non, que... j'exagère Si, pas. Non, parce pas du que tout. je sais très bien, les ronfleurs sont des gens qui ne dorment pas bien. Or, moi, je dors très bien. Ah, il dort bien. Je te l'ai- Ah, il dort bien. Ah oui, lui, il dort bien, évidemment, il ronfle. C'est moi qui dors pas, c'est moi qui entends tout. Donc, c'est normal que lui dort bien. Je veux Non, dire, mais non. Non, parce qu'on en a discuté plusieurs fois. Oui, bien je suis sûr. certain. Donc, moi, je le dis, je dors très bien parce que je sais que je ne ronfle pas. Les ronfleurs dorment mal. Et tu n'arrêtes pas de mentir. Depuis le début, tu n'arrêtes pas de Mais dire non, que je quel fais des intérêt? bruits. Quel intérêt j'ai à te mentir? Eh bien, je ne sais Quel pas. intérêt j'ai à te mentir, franchement? Eh bien, je ne sais pas, mais non, à mon avis, tu dois refaire le vide dans toi-même. Tu dois essayer de te remettre bien dans ta peau Mais tu toi-même. sais, le vide, il n'est pas C'est- difficile parce qu'aujourd'hui, je suis simplement venue te dire, ou bien on fait chambre à part la semaine, ou bien moi je me tire, ou tu vas chez ta mère parce que les 9 nuits ou 8 nuits que tu passes chez ta mère par mois, tu peux prendre tes valises et continuer à rester chez ta mère. Eh bien. Parce que moi, il y en a marre, je suis à bout, mon boulot et tout, il n'y a pas que toi. Mais hein. non. Je suis non. désolée parce que je Non, vois, c'est moi qui suis désolé. Moi, ma santé, non, moi, c'est j'en moi ai- qui t'en suis as rien désolé, à c'est foutre, toi toi. qui mens. Depuis Ah, le moi, je début, tu mens. mens. Jean-Michel, Oui. Arrête Jean-Michel, de dire que je Parce que Jean-Michel. c'est exagéré. Arrête de dire que je Non. mens. Qu'est-ce que t'en sais? Eh bien, justement, voilà, à cause de mon boulot. Vous voyez comment à- vous voulez. Alors. Voilà. Jean-Michel, vous dites je ne ronfle pas, la preuve c'est que je dors bien. Oui. Donc, vous savez que les ronfleurs dorment mal? Pourquoi? Ils Moi, dorment c'est très pas bien. mal. Psychologiquement, ronfler c'est parce que prouvé. je dors Mais pas. de toute façon, je peux le prouver. Je peux prouver. Mais vous pouvez rien prouver du tout. Si, parce que justement, Non, vous pouvez rien prouver. La preuve c'est que à cause de... lorsqu'on a appris, nous, par Gwendoline, que vous étiez absent une fois par semaine, on s'est dit, mais s'il ronfle, il doit bien ronfler là où il dort. Donc, ben justement, on a voilà. été nous. C'est ça que je voulais Eh dire. ben, vous avez compris. La petite fouineuse, elle a fait quoi, la petite fouineuse? Avec son... Vous la voyez, la petite fouine? Ah ben voilà, c'est ce que je Eh voulais ben, la dire. petite fouine, elle a été chez votre maman. Et votre maman, on lui a demandé de témoigner. Et là, regardez bien, écoutez bien, nous l'avons fait venir ici pour témoigner. Là, il y a maman. Maman! Ma belle-fille se plaint régulièrement quand je la rencontre que mon fils ronfle. Oui, j'en ai eu connaissance par son épouse. Il paraît que ça prend des allures assez catastrophiques.
Mais je ne vois pas qu'est-ce que je peux y faire. Il passe dormir à la maison, comme son épouse le sait, il passe une nuit par mois à la maison. Je suis insomniaque et je n'ai rien entendu, je laisse les portes ouvertes. Et jusqu'à présent, je n'ai entendu qu'une respiration normale de quelqu'un qui dort. Il m'en a fait part lui-même et je trouve ça malheureux parce que ça peut aller très loin. Très loin, très voilà, loin. T'as tout faux. Ah. T'as bien vu, elle a bien dit que je ne veux pas. Une nuit par semaine où tu dors les autres nuits. Non, on n'est pas venu pour ça. Non, mais On est venu pour ça. que tu dors les Non. autres nuits. Ça ne te regarde pas. Ça me regarde pas, C'est une autre. Non, mais ça va pas, non? Quoi? Ça va pas, non? Non, ça va pas, tu me prends pour une conne. Tu me traites de menteuse. Calme-toi, on va discuter. On est... On n'est pas venu pour ça, mais maintenant tu vas me dire maintenant où est-ce que tu dors. Moi, je vais de temps en temps chez ma mère pour mes raisons professionnelles. Ça, tu le sais très bien. Oui. Et t'as Mais bien vu une qu'elle fois a... par mois, elle dit ta maman. Tu pars au moins 5, 6, 7 fois par mois de la maison. Maintenant, dis-moi où est-ce que tu vas. Bon, attendez, Dis-le-moi. attendez. Gwendoline. On voudrait juste comprendre. Maman, elle a dit qu'il était là que pas souvent. Non, une fois par mois, j'ai entendu dans le Une fois par reportage. mois. Et les autres fois, vous êtes ailleurs. Parce que la petite fouineuse, quand elle a fait le film, elle a très bien entendu ce que vous avez entendu. Et nous, on a retrouvé Roberta. Vous voyez qui c'est, Roberta? Roberta! C'est qui ça? Eh oui. Roberta, bonsoir. Roberta, merci d'avoir accepté. Vous seriez J'ai moyen bien que tu quand vas même. dormir. Attendez, Gwendoline, un instant. Je voudrais juste présenter Roberta. Vous la connaissez pas, Roberta? Non, pas du tout. Eh bien, regardez bien, Roberta. Roberta, vous avez 35 ans, 37 J'ai ans? 35 ans, oui. Vous êtes chauffeur de taxi? Chauffeur de taxi, oui. Voilà. Chauffeur de taxi. Vous travaillez en journée, la nuit, enfin, comme ça vient? Oui, comme ça se présente. Comme en ça se fait, présente, oui. tout à fait, Ouais. ouais. Et le beau jeune homme, là, au bout, là, ça vous dit quelque chose? Ah oui, c'est Ah oui, c'est hein. mon amant. Mais moi, c'est mon mari. Hein. Ne l'écoute C'est ton amant, espèce de conne. Moi, Ne c'est mon l'écoute mari, je te signale. Hein. Elle est folle. Ça fait 5 ans qu'on est mariés. Elle est hein. bonne pour l'asile, ne Je l'écoute suis pas. bonne pour l'asile. Quand Oui. tu vas nous voir. Hé, reste calme, hein. Reste calme. Ne l'écoute pas, Tu vas voir. elle est folle. Je suis folle. Oui, mais si quand tu vas voir exagères, comment tu n'arrêtes c'est pas de quelqu'un- mentir. J'arrête pas de mentir. Excusez-moi, vous êtes sa maîtresse. Mais moi, je suis sa femme. Je suis mariée avec lui depuis 5 ans. Ah bon? Alors maintenant, il faut m'expliquer ce qui se passe. Vous étiez au courant ou vous n'étiez pas au courant? J'étais pas au courant que. Vous n'étiez pas au courant qu'il était marié? Dis Jean-Michel. C'est pas possible! Ben voilà, elle Tu me est fais passer calme. pour une folle, Tu peux je pas suis prendre exemple menteuse. sur elle? Oui, Je suis exactement. à bout, moi, je suis fatiguée à cause de tes conneries. Tu fais en exprès de pas me laisser dormir. Calme-toi, comme je disais, si on peut aller à l'asile tout de suite, ce sera mieux. À l'asile tout de suite, mais c'est toi qui dois aller à l'asile. T'as vu comme tu m'as détruit mon mental? Tu vois Regarde comment elle est, comment tu je vois suis. comment elle est, hein. Ben oui, mais c'est Comment normal. elle est? Attends, je Tu la connais mens, même tu pas. m'empêches Comment de tu veux que je dormir, sache tu comment fais en elle est? exprès, tu ronfles, tu bouges, tu fais quoi? Tu fais tout ça pourquoi? Pour te marier avec elle? Ben, Tu d'accord. fais tout ça pour se marier avec vous, excusez-moi. Mais moi, je vais pas me marier avec toi. Attends, tu Attends, délires non, là? on discute Non, de mais ça t'es après. un. On va Non, discuter j'ai de pas ça de discussion à faire. Moi, Attends. je veux savoir maintenant. Laisse tomber. Ah ben oui. On baise une fois, C'est une ou deux fois par mois et puis n'importe basta. quoi, n'importe quand. Toi chez toi, Mais moi ça chez me moi. Quand tu as ouvre commencé- une grande gueule, hein. quand tu as Parce commencé que à me les parler- couilles, pour aller voir ta maîtresse, ça tu sais le faire. Ah ben oui. T'en as. Exactement. Mais venir me dire la vérité, ça t'es trop petit pour partir de la maison. Parce que hein. tu as exagéré. Espèce de lâche. Tu as exagéré. J'ai D'abord. exagéré. Oui. Ah bah dis-moi dans quoi j'ai exagéré. Ben, parce que je sais très bien que je ne ronfle pas. Ma mère l'a dit. Mais c'est. Mais si, tu l'as fait en exprès. Maintenant, j'ai ben vu voilà. ton cinéma. Tu m'empêchais de dormir pour que je parte, moi. Ah ben Mais voilà. je partirai pas de moi. Eh bien, quand tu vois une belle jeune fille comme ça, je peux préférerais comprendre, que tu je peux commences à me comprendre, critiquer là. comme ça. Dis Jean-Michel. Moi, j'ai dit non. Moi, je me suis senti super mal. J'ai dit que non. Est-ce que je peux comprendre là? Parce que moi, je comprends rien du tout. Hein? Mais Parce que moi, excusez-moi. franchement, parler, les hommes mariés, ça m'intéresse pas. Parce que moi, je ne veux pas d'emmerde, j'ai rien du tout. Hein? Attends, Elle le on dit, en reparle après. Oh, ben, et puis c'est tout. Moi, quand j'ai tu commencé, m'intéresses pas. Par quand contre, j'ai tu commencé m'intéresses la pas. relation, quand j'ai commencé la relation avec toi, ça Quoi? commençait vraiment à aller mal avec elle. Ouais, mais ça, c'est Et pas moi- mon problème. Eh ben, moi, il Attends. fallait que je remette, Fallait- il fallait que je fallait remette que mes tu idées me en dises, ordre. j'avais le choix. Il fallait que je remette mes idées en ordre. T'as fait en exprès Moi, je de comprends. ronfler, t'as fait En en tout exprès cas, de pas me laisser frappe-le comme dormir. tu bah veux. oui. Hein, parce que moi, Ah je ben voilà. comprends. Eh bien, Tu parce que je l'avoues. préférais me. Ah ben oui, parce que je préférais me retrouver avec elle qu'avec toi. Mon vieux, tu sais, elle est à des couilles pour aller baiser ailleurs, mais viens me le dire, alors elle me dit ça va plus, et Chaque puis fois c'est qu'on a tout. essayé de hein. discuter, c'était pour me dire que je faisais du bruit, que je ronflais, que tu n'en pouvais plus. C'était tout ton boulot, et puis c'était plus rien pour la maison pour moi. Mais Alors c'est moi, j'ai dit, normal, moi je j'allais voir dors autre. plus.
Moi, j'étais voir ailleurs. Pourquoi t'es pas venu me trouver en me mais disant ça, c'est écoute, des ça va excuses. plus Alors, attendez, ok, Gwendoline. ça, c'est des excuses. Gwendoline, attendez, on a quand même... Mais oui, Gwendoline. d'accord, mais au moins, c'était quand même... Gwendoline, on a l'impression que c'est vous qui tenez la maison. Je veux dire que moi, j'ai rarement vu une femme envoyer balader au propre et Ouais, au mais figuré attendez. son mari de cette façon-là. Donc, ce soir, vous Moi, je apprenez suis à bout. Moi, je suis à bout, je suis fatiguée. Ouais. Je dors pas. Donc, il vous a usé petit à Mais petit. il m'a usé et il vient de le reconnaître qu'il l'a fait exprès. Donc, il faut comprendre que moi, je suis à bout, je suis crevée. Donc, pendant et je des perds mois, tout, quoi. vous avez fait Et il semblant... veut quoi il veut que je le caresse Il veut quoi Bon, alors, pendant des mois, vous avez fait semblant de tout, quoi. Semblant de ronfler. Ah, vous faisiez comment, alors? Ben oui, exactement. J'en avais marre, je l'ai dit. Ces critiques-là, c'est Voilà. quand même dur à accepter. Et puis, je l'ai rencontrée, elle. Alors voilà, moi, je me Voilà. suis dit... Et vous, Roberta, Ben, moi, j'étais pas au courant qu'il était marié. qu'il était marié autrement, vous n'êtes pas libre. Moi, je suis pas. Non, moi, j'ai pas envie d'avoir une relation sérieuse. Moi, c'est Oui. juste pour le plaisir et puis Mais basta, ça se passait quoi. quand même bien Ouais. entre nous. Mais alors, Avoue-le. donc, Ben, pour le sexe, oui, mais pour le reste, désolé, moi, je te vois que dans un Ben oui, lit. mais voilà, Roberta, quand il vous prend, enfin, quand vous Oui. le prenez en charge, si j'ose dire, il vous dit pas qu'il est marié. Ah non, il m'avait jamais dit qu'il était marié. Donc, Georges enlève la bague et tout ça. Non, je n'ai même pas enlevé ma bague, mais elle s'est pas rendue compte. Mais à part ça, je dois rester normale, je dois pas m'énerver. Ouais. Vous comprenez Enfin, je sais pas. Bon, alors, ce soir, vous voulez faire quoi? Ben moi, elle peut l'avoir, hein, moi. Oh, mais moi, j'en veux pas, hein. Oh, moi, j'en veux attends. pas. Non, non, moi, je suis désolée, À la hein. maison, Moi, j'ai un problème sérieux on avec elle. rentre et il part. Oh, ben Je lui ça, adresse c'est ton même plus la problème. peine. Ça vaut même plus la peine que je lui Donc, parle. vous lui faites ce soir sa valise, et c'est Non, vous je qui lui allez fais pas appeler. sa valise. Il fait sa valise, et vous il est allez lui parti. appeler un taxi. bien raison. C'est une bonne Voilà. solution. Voilà. C'est maintenant le moment des questions et réactions du public. Roberta, je m'excuse de te poser la question, mais étant donné que tu fais quand même l'amour avec lui, est-ce qu'il ronfle ou est-ce qu'il ne ronfle pas? Oh, bah, attends, Ça, c'est à savoir. avec moi, il dort pas. Ah bon, On a autre chose d'accord. à faire. Merci. Je sais pas, moi. Si c'est pour avoir un homme pour dormir dans mon lit, moi, j'en veux pas. hein. De Ouais, toute façon, on il en n'y a pas sait- que lui. Hein. Je veux on dire, en sait rien, voilà. Il y en a d'autres. Ouais, hein. d'accord. Une ou deux fois par mois, c'est pas suffisant. Hein. Ça va bien? D'accord. On peut Merci. comprendre. Hein. Merci beaucoup. Alors, je trouve que la dame en rouge, elle n'a rien à voir là-dedans. Elle fait ce qu'elle veut de sa vie. Elle a été honnête envers monsieur. C'est lui qui a été malhonnête envers sa femme. Parce qu'il a fait que sa femme est devenue dépressive. Elle s'est sacrifiée en prenant des médicaments pour pas aller à l'encontre de lui. S'il ronfle, il ronfle. Mais lui, il s'est joué de sa femme, de son état mental. Et madame, vous devez le laisser tomber parce qu'il n'en vaut pas la Ah, mais peine. ça, c'est clair. C'est tout. Il Et est- madame n'a plus ce rien. soir, il fait Elle est ses honnête. valises. Mais lui, se jouer de vous, c'est pas bon. Vous semblez bien vivre cette histoire. Je veux dire par là que c'est quelque chose que vous avez peut-être vous-même Exactement, vécu avec un mari qui faisait du bruit, des bruits. Voilà. Des... Gentiment, je le réveillais et il se mettait en colère. Ah ben Bien voilà, sûr, il disait que gentiment. c'était Moi, pas c'était pas vrai. gentil. Enfin, quand vous dites gentiment... Non, que non, vous faites gentiment comme au ça. début, puis il se mettait en colère, il ne voulait rien entendre. J'étais comme madame, j'allais au travail, j'étais dans un état pitoyable, ça a tourné aux disputes parce qu'il ne voulait rien entendre. Et bien Enfin, sûr, il voulait rien entendre, mais des bruits, il en émettait, quoi. Il faisait exactement, quoi, je le l'ai vôtre enregistré, il disait que c'était pas à lui. Alors je dis Ah, pourquoi- vous aviez enregistré. Exactement. Et ça faisait quoi, par Vous exemple savez, un comme- enregistreur, ça peut faire Ça beaucoup faisait de- quoi Ah, beaucoup de bruit, hein. Genre... Ah, je ne vais pas vous le faire. Ah, hein. si, si. Ah ben, on y va. Et ça peut terminer par un divorce. Là. Ouais. Être deux, vivre à deux, ce n'est pas un plus un ou un et un, non. C'est un à côté de l'autre. L'un et l'autre au même endroit, même petit. L'un et l'autre qui partagent le même toit, la même chambre, le même destin, bonne pioche pour les uns, mauvais tirage pour les autres. On ne peut pas savoir avant le mariage, comment tout ça va se passer. Il ne faut pas en vouloir au couple qui craque. La découverte de l'autre intime, de l'intimité de l'autre, peut parfois nous amener à nous poser non seulement des questions, mais surtout à fuir le plus loin possible. C'est peut-être ce que vous allez faire.
Et ça, ce soir, ça va se savoir.